sujud tilawah oleh para sahabat tilawah, oleh sahabat Qurrati Ain Minhana dan sari tilawah oleh sahabat Hamda Zakia Syafar dan Nur Akifah. Kepada sahabat dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. والله يحب المحسنين. صدق الله العلي العظيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan Muhammad hanyalah seorang rasul. Sebelumnya telah berlalu beberapa rasul. Apakah jika dia wafat atau dibunuh, kamu berbalik ke belakang, murtad? Barang siapa berbalik ke belakang, maka ia tidak akan merugikan Allah sedikit pun. Allah akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Dan setiap yang bernyawa tidak akan mati kecuali dengan izin Allah, sebagai ketetapan yang telah ditentukan waktunya. Barang siapa menghendaki pahala dunia, niscaya Kami berikan kepadanya pahala dunia itu. Dan barang siapa menghendaki pahala akhirat, Kami berikan pula kepadanya pahala akhirat itu. Dan Kami berikan balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Dan betapa banyak nabi yang berperang didampingi sejumlah besar dari pengikutnya yang bertakwa. Mereka tidak akan menjadi lemah karena bencana yang menimpanya di jalan Allah. Tidak patah semangat dan tidak pula menyerah kepada musuhnya. Dan Allah mencintai orang-orang yang sabar. Dan tidak lain ucapan mereka hanyalah doa, "Ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami dan tindakan-tindakan kami yang berlebihan dalam urusan kami, dan tetapkanlah pendirian kami, dan tolonglah kami terhadap orang-orang kafir." Maka Allah memberi mereka pahala di dunia dan pahala yang baik di akhirat. Dan Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Maha benarlah Allah yang Maha Agung. Killau allinrungekki ri Puang Allahu Ta'ala pole ri setang sitanri-tanrie. Nasaba aseng marajana Puang Allahu Ta'ala, Puang maraja pammase namaserro pamasei. Nade'i Muhammad sangadinna suromi, majeppu pura laloni ri yolona ritu dua tellu suro. Jaji, iyagaro narekko matei Muhammad, iyare'ga riunoi, meloko pada rewe' kapere'. Nanigi-nigi rewe' ri bokona kapere', majeppu de' najariwi, masolangiwi Puang Allahu Ta'ala sikalice. Namattippi nawale' decengngi Puang Allahu Ta'ala sininna tau sukkuru'e. Napura tengngengkai seddie watakkale lo mate, sangadinna puelopi nasaba elonapa Puang Allahu Ta'ala. Appettu pura napattentu Puang Allahu Ta'ala ripakke wettu. Nanigi-nigi makkattaiwi appalanna lino, majeppu kiwerengngi ritu appalanna lino. Nanigi-nigi makkattaiwi appalanna ahera, kiwerettoi koritu, namattippi nawakiwale'i sininna tau sukkuru'e. Nasiaga egana koromai nabi siuno, mammusu nagau nasibawaiwi siaga egana to panrita mattugengkeng ri paddissengeng agamae. Narigau engkana dessa napada malemma, nacoddo ri abala tujuengnge, mennangro ri ammusurengnge ri sabilillah. Enrengnge de'to namalemma mennangro nennia de'to napada tunru ri balie. Naiya Puang Allahu Ta'ala napoji sininna tau sabbara'e. Nenniya tengngengkai adanna mennangro, sangadinna pada makkeda, "E Puang, taddampengekki dosata nenniya attaliwe-liwe'ta ri gau-gau'ta, enrengnge tapakkeasse'i palakajeta, akkalarengetta ri musue, nenniya tapakasau tokki ri wawa kapere'e." Aga nariwerenna mennangro ri Puang Allahu Ta'ala appalanna lino, apasaureng nenniya poleang rapang. Nenniya maserro kessinna appalanna ahera, suruga, naiya Puang Allahu Ta'ala napoji sininna tau mappedecengnge. Tongengngi adanna Puang Allahu Ta'ala, Puang maraja namaserro akkamase. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah Masjid Nurul Iman yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acara selanjutnya, sambutan-sambutan. Sambutan oleh Kepala Desa Kalola. Kepada Bapak dengan hormat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang kami hormati, kami banggakan, alena pembawa hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Jami Nurul Iman Desa Kalola, silessurekki Haji Rahmat Salim Muhammad, Lc., M.Sos.I. Alhamdulillah, sudah berada di tengah-tengah kita. Kami selaku pemerintah Desa Kalola mengucapkan banyak terima kasih kepada beliau atas kehadiran membersamai kami pada kesempatan ini. Kemarin, waktu Ibu Majelis Taklim menghubungi saya, niga wedding yala pemberi hikmah, langsung saya mengingat beliau, siseng bawang ubel, langsung inakka. Alhamdulillah. Apa yang menjadi pesan moral saya kepada khususnya anak-anakku, saya dengan beliau beserta dengan Imam Dusun Awatanae, puraka siasrama, mulai dari sanawiyah sampai dengan aliyah, siasramaka. Biasa matokka sianrengeng, baleraku mi wanre sibawa tempe. Tetapi alhamdulillah, iya riasengngi barakkana, sengngi asadia, barakkana sikola agamae, beliau melanjutkan jenjang pendidikannya di Universitas Al-Azhar Kairo, Mesir. Alhamdulillah. Jadi, menjadi pappaseng lao ri anak-anakki, khususnya anak-anakki yang SD, SMP, SMA, silahkan menuntut ilmu. Utamanya anak-anakku SD, silahkan engka sikola dasarta. Setelah massikola dasarki, engka sikola madrasata, kemudian masjid. Marilah kita bersama-sama bahu-membahu, pemerintah, pengurus masjid, sibawa tomatoakku, yarahkangngi anak-anakta jokka massikola Ara, sibawa supaya engkasi sikola Aratta de'to namate. Karena tu sukkuru maraja sampai dengan saat sekarang ini, gurutta Gurutta Ali dengan Ibu Selvi itu masih setia membersamai anak-anak kita untuk mengajarkan anak kita dari sisi ilmu agama. Jadi kami sangat berharap anak-anakku semua, wedding kamani ko to purana massikola SD, setelah itu lanjutkan dengan sikola Arab. Magi-magi, insya Allah tidak menutup kemungkinan satu dua atau anak-anak bisa mengikuti jejaknya ustaz kita pada kesempatan ini. Selanjutnya yang kami hormati, kami muliakan, Ketua BPD beserta dengan anggota BPD yang sempat hadir pada kesempatan ini. Yang kami hormati, kami muliakan, seluruh pengurus masjid se-Desa Kalola yang sempat hadir pada kesempatan ini. Yang kami hormati, kami muliakan Bapak Ketua BPP Pertanian Kecamatan Maniang Pajo, seluruh tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang kami hormati, kami muliakan, seluruh ibu-ibu majelis taklim se-Desa Kalola yang sempat hadir pada kesempatan ini. Ada ibu majelis taklim dari tuan rumah Masjid Nurul Iman, ada ibu majelis taklim dari Masjid Khulafaur Rasyidin, ada ibu-ibu majelis taklim dari Masjid Nurul Yakin. Tak lupa juga kami mengucapkan selamat datang juga yang kami hormati, kami muliakan yang mewakili Bapak Camat Kecamatan Maniang Pajo, nappa nawita kipung. Tadi sama-sama di pengantin, dan alhamdulillah kita dipertemukan lagi di masjid ini. Yang kami hormati, kami muliakan, seluruh jamaah Masjid Nurul Iman, insya Allah yang tidak kami sempat sebut satu persatu, mudah-mudahan insya Allah, engka maneng ri lalenna iye onrong malebbi'e, insya Allah napaturungki barakka pammase Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada kesempatan ini, pada nawarekki siaddisingeng Puang Allah Ta'ala umur malampe, sehingga kita masih sempat dipertemukan di masjid ini dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama berbahagia, yang kami pahami, perlu juga kami sampaikan bahwa yang namanya maulid merupakan syiar agama. Engka tu lima aga-aga ilolongeng narekko to macce yasengnge ammulukeng. Pertama, kita mendengarkan yang namanya Al-Quran. Yang kedua, matu mengkalingaki pangaja, mengkalingaki hikmah maulid. Yang ketiga, melo doakki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keempat, kita bersedekah pada hari ini. Dan yang kelima, kita mendapatkan yang namanya silaturahim. Jadi mudah-mudahan nanti pada saatnya Ustazah memberikan hikmah, sejenak kita diam, mendengarkan baik-baik, mudah-mudahan silappa dua lappa werekkadanna pembawa hikmata itu bisa kita bawa pulang menjadi bekal untuk kehidupan kita. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama berbahagia, pertama yang ingin saya sampaikan, dengan melihat kondisi kita pada saat sekarang ini, mengalami tauwe, alhamdulillah, syukur maraja lao ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedikit banyaknya yang namanya nikmat itu, cedde togi, mega togi taduppa, insyaallah, genna itu narekko tasukkuruki ro pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sekarang diperdebatkan oleh masyarakat terkait persoalan harga gabah. Yang jelas, saya harus katakan di tempat ini, Bapak Ibu, yang menjadi harga standar nasional yang diberikan oleh pemerintah kita itu harganya 6.500. Iyaro pole narekko engka lebbi pole ko 6.500, ini tergantung petani dengan pedagang. Nasaba makko memenni yang namanya hukum ekonomi. Yang namanya hukum ekonomi, Bapak Ibu, itu di pabbalu itu melo itu masoli. Itu di padangkangnge, pengelli itu melo itu masimpo. Jadi tergantung pembicaraan kita antara petani, tomatoa pagalungnge sibawa padangkangnge. Yang jelas, yetona yawana 6.500, karena memang itu menjadi ketetapan dari pemerintah. Yang kedua, perlu juga saya sampaikan kepada tomatoakku iya maneng lewat kesempatan ini, ada beberapa keluhan, khususnya di daerah hilir, di Kecamatan Belawa sekarang lagi membutuhkan yang namanya air. Nappai mammula messu buana sina tau koro, tetapi saluran irigasi itu dipenuhi dengan sampah. De'to wakkeda sampahna pole to kalola, tetapi kami menghimbau selaku pemerintah desa, wedding kamani iro sampata tolong jangan dibuang di saluran irigasi. Utamana kasi ero keluhanna petugas pintu air e. Maddukku depa koro roppo. Artinya, ero sampata apa bisa dibuang atau dikuburkan di belakang rumahta, ataukah misalnya kita berlangganan dengan petugas sampah yang ada di kecamatan. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama berbahagia, terus perlu juga kami sampaikan pada kesempatan ini, mengingat waktunya sudah musim panen, jaji ero PBB ta, pajak bumi dan bangunanta, melo tulukka ri lo ri tomatoakku iya maneng, insyaallah setelah panen ini atau sementara panen, engka tu matu Pak Dusung, Awatene dengan Awatare sebagai kolektor penagih, bersama-sama kita melunasi pajak kita, karena hasil dari pajak kita yang kita bayar setiap tahun itu, itulah sebenarnya yang dipakai untuk membangun khususnya di daerah Kabupaten Wajo. Sekali lagi, kami selaku pemerintah Desa Kalola mengucapkan banyak terima kasih yang sebesar-besarnya, khususnya kepada pengurus Masjid Nurul Iman dan ibu-ibu Majelis Taklim Nurul Iman atas kerjasama sehingga acara Maulid kita pada kesempatan ini, insya Allah, itu berlangsung hikmah dan lancar. Dan sekali lagi, kami selaku pemerintah Desa Kalola memohon maaf yang sebesar-besarnya, mewakili pengurus masjid, panitia, dan ibu majelis taklim, bila mana di dalam acara ini terdapat kekurangan dan kekhilafan. Saya kira itu yang sempat kami sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan para jamaah Masjid Nurul Iman Kalola yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, marilah kita memasuki acara inti, yakni tausiah sekaligus hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang insya Allah akan dibawakan oleh Bapak Al Ustaz Rahmat Salim Muhammad, Lc, M.Sos.I. Kepada Bapak dengan hormat dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. الذي تتم بنعمته الصالحات. الحمد لله الذي أمدنا بنبوة وأمدنا برسالة وأمدنا بنعمة البعثة وأمدنا بنعمة الشفاعة الكبرى. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ma'asyiral muslimin, sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engka hadir, tentu yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita banggakan, alena yang mewakili Bapak Camat yang sempat hadir, yang sama-sama kita hargai dan yang sama-sama kita banggakan, Bapak Kepala Desa Kalola, Kakanda Suparman, yang sempat hadir, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemerintah, tokoh wanita, bapak-bapak dan ibu-ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, ilalenna iye wettue, loni mai nasimata ripangolo nennia simata ipakatanre. Werekkada asukkurukeng tenrigangkata ri ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Nassabari nato pada engka pole tudang-tudang. Iyena tudang-tudangengnge maladde napoji Puang Allah Ta'ala. Nato pada engka sipulung-pulung melo bicarai siddie agaga madeceng, sarekkuammengngi matu nawedding tokki mancaji tau deceng. Nasaba iyero meloe irampe perihal kehidupan ampe-ampe malebbi'na Nabitta. Tennapodo maniha, iko de'na rulle maccinrolai maneng ampe-ampena Nabitta, paling tidak engka siddi dua wedding yaccinrolai. Oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah, tentu maladdeki maddanuang. Tennapodo aga iya engkai ipapole ilalenna iye wettue mancaji seddi passabareng pole ri siaga eganna passabareng, naweddingngi iruntu aletia salama'e ri lino makkotoparo pemeng aletia salama'e ri akhera. Salawat dan taslim tentu simata ripangolo ri ale malebbi'na surona Puang Allah Ta'ala, alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddie nabi, iye de'e nengka napaja tauwe rampe decenna. Siddie suro, iya maladde'e iteppu-teppu alebbirenna ri ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala ilalenna akorengnge. Ketika Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Maka muncul pertanyaan, Bapak dan Ibu. Ibu, Ibu, iyaro ko utanaiki kira-kira iyaro Nabitta mateni gaji'na yarega na depa? Mateni ga yarega na depa? Iyaro makkeda Nabitta mateni, akkagere limatta lawite tappata. Mateni ga yarega na depa? Depa. Jaji ko engka to makkeda iyaro Nabitta mateni, kegaero natella mate? Jangan sampai tabe, iyeko alena Nabitta melo iya tepperi, engka dua parellu ipukengka. Aga iyaro? Yang pertama, engka itella teppe mallahereng ri Nabitta. Yang kedua, engka to itella teppe mallinrung. Secara zahir, Nabitta de'ni gaga ri tengnga-tengngana umma'na. Tapi secara batiniah, Nabitta pa de nengka nasalaiwi umma'na. Aga buktinna? Yeko meloki mite buktinna, engka adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga iyaro? "Man shalla alayya," nigi-nigi ummakku massalawa, "wa sallama alayya," mabbere selleng topi ri iyya. Aga naseng Nabitta? "Raddallahu ruhi," napalisu Puang Allah Ta'ala nyawaku pemeng ri watakkaleku, gangka ubalinna salawa'na makkotoparo pe mabbere sellenna ummat. Jaji, iyatu Nabitta, nisseng tu makkeda niga ummakku bere sellengika. Nisseng tu makkeda engka to Kalola bere sellengika, Nabi tau. Engka to Kalola massalawa ri iya, Nabi tau. Siaga eganna salawata, siaga eganna bere selletta, demi Allah, degaga umma'na Nabitta salawati, degaga umma'na Nabitta bere sellengiwi. Siaga eganna salawatna bere sellenna umma'na ri Nabitta, demi Allah, iwerengngi alebbireng Nabitta, nisseng maneng niga umma'na simata massalawa ri alena. Iyanatu nangnge nakkeda Nabitta, yeko engka to bere sellengika, napalisangnga nyawaku Puang Allah Ta'ala pemeng, lettu ubalinna pemeng itu bere sellenna. Jaji ko engka to ti massalawa ri Nabitta, iyanatu tau pa simata yampi okko Nabitta. Tapi iyako engka tau de' nengka namadeceng batena mengngerangi surona Puang Allah Ta'ala dalam salawatnya tabe, maka iyanatu matu tau pa okko akhera melo iya ngakui sebagai umma, tapi Nabitta de' namelo mangakuiwi. De' namelo iya ngakui. Magi na de' namelo iya ngakui, engka dua passabarenna. Aga iro? Iyaro tauwe matu ri akhera, Pak. Iyako de' narupaki Nabitta, berarti idi kapa de' nengka tappaddupangngi aleta. Iyako meloko matu narupa Nabitta, appaddupangngi alemu. Iyako meloki mappaddupangngi aleta ri Nabitta, salah satu syaratnya adalah pamegaiwi rampe-rampai asenna. Pamegaiwi rampe-rampe salawa'e. Nasaba nigi-nigi tu mega rampe Nabitta, iyanatu matu topa maladde irupa ri surona Puang Allah Ta'ala. Alena Nabitta rupaki. Alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam jelloki. Tennapodo idina makkua. Amin. Tennapodo idina. Yang kedua, iyana nassabareng tamelo mammaulu e. Engka toto matu okko akhera, timelo iya ngakui ri Nabitta, tapi Nabitta massakka-sakkarengngi. Nabitta de' namelo mangakuiwi. Aga passabarenna? Degaga sangadinna natottongngi asellengengnge, naiyakiya de' napusipai sipa tau sellengnge. Iye kerite KTP na je sellemmo, Ibu, engka KTP ta? Ada KTP ta? Ada. Engka tu yawana koro KTP we. Ye ko purai iteppu asetta engka agama koro. Aga taroki okkoro? Agama. Iyana maladde yakkitau ripa. Itottong, itottong nangnge KTP sellengngi, tapi boli bolata de tewai aga. Tabe. Tabe, tabe. Itappi KTP ta, kita Islam. Bangga dengan identitas keislaman. Tapi makkeda to accata, degaga pakatunai asellengengngi ko tania umma'na mato. Idi mani mite, Pak. Nasaba sukkuni tu batena Nabitta melo mewaiki. Sukkuni tu batena Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo pitakki laleng asalamakeng. Maka sudah sempurna cara Nabi menunjukkan jalan-jalan keselamatan. Maka yang menjadi pertanyaan, kira-kira magamotu resota melo pusipai sipa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Nasaba biasa yengkalinga. Iya ko Nabitta melo bicara ampe-ampena, Pak, oh, tania apa? Mega ladde. Temmakkeda bawa tauwe Muhammad. Temmakkeda bawa tauwe Muhammad. Iyanatu nakkeda panrita pattasawufu'e, makkeda iyatu naseng sitongeng-tongenna hakikinna asenna Muhammad nasaba magai naritella'i Muhammad, nasaba sininna ampe-ampe malebbi'e engka manengngi sipulung ri siddie watakkale itella'e Muhammad. Aga tasappa ri Nabitta engka maneng. Meloki mabbicara lempu, Nabitta to malempu. Meloki mabbicara to sabbara, Nabitta to sabbara. Bahkan saya sering mengatakan, iyeko engka tau, Pak, iyeko engka tau diuji oleh Allah namun mereka tidak bersabar, maka yakin dan percaya, sure jolo nennung-nennungi pemeng sejarahna Nabitta. Itu Nabi istimewa. Bagaimana istimewanya Nabi? Iyero Nabitta mega ladde paccobana, battoa asabbarakenna. Iyetosi umma'na tabe, iyetosi umma'na de nasiaga paccobana namega darekena. Upakkolingi pemeng. Iyero Nabitta mega paccobana, battoa sabbara'na. Iyeko idi umma'na, de nasiaga paccobata, namaloppo dareketa. Pak, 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 Pak. Kira-kira ko jokkaki massempajang berejama, iya ko jokkaki massempajang berejama okkoe, pole bolata lettu okko masigi'e, de'topa gaga kapang to mabbengngu-bengngu terri carepa yolona bolata di, de'pa gaga di. De'topa gaga. Tapi iyaro Nabitta, onro decenna loppona sabbara'na Nabitta, engka metto to timmalai sara, iya namelo lo Nabitta mabberejama lo toi natori langi carepa yolona bolana. Aga ero, Pak, paccoba maneng. Tapi Nabi tidak bergeming. Agapi yang sering kita dengarkan dalam sirah, Nabitta tempona jokka Taif, irempe'i okko penduduk Taif. Aga napau Nabitta tempona irempe, aga napau Nabitta tempona mapeddi. Makkedami Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Eh, Puang, aja nassabari iya lo engke upaneddingi tacallai iyaro tauwe. Jangan karena cara menyambut mereka yang tidak baik kau menghukum mereka." Tapi tennapodo, Puang, baja nasangadi kasi engka ammana tau okkoro matu melo mateppe. Demi tu nisseng anu utiwie. Maka inilah, Pak, Nabi. Maga iro Nabitta napagguruki sabbara. Agapi iyero Nabitta, Pak, napagguruki perrengngi cai taccinampe'ta. Emosi sesaat, Pak. Makkasolang itu. Magi nengka makkedaka makkasolang, Pak? Degaga wedding solangi tassiddi rupa tau, Pak, tania cai loppo biasa solangi tauwe. Aga pale cai taccinampe'e. Emosi sesaat itu yang akan membuat kita menjadi orang yang binasa. Maka alaki contoh ri Nabitta. Makkeda iyero Nabitta, Pak, iyeko engka aga-aga wedding napucai, maka Nabi menampilkan sosok yang mampu menahan amarahnya. Jadi de'na marigaga to macai, naiyakia gaukaki gau-gau iye weddingnge nassabari iro cai'e, Pak, na de' nancaji akkasolangeng. Contoh, Iya ko engka caita maladde, makere-kere tongenni alarapanna, degaga agaga wedding tapigau mula-mulang sangadinna. Iya ko tettokko mumacai, tudakko wedding ammai redda caimu. Iya ko purano tudang na depa namelo paja caita, maka solusi terakhir, loko mala wae jenne, tennapodo barakka'na wae jenne'e, nawedding nassabari, Pak, namaladde makurang itunangi caita. Niga pagguruki makkua? Sunnana Nabitta, Pak, piara-piara jenne'e. Agari. Mega alebbirenna ku. Apa Bapak dan Ibu yang saya ingin sampaikan tadi? Yang pertama, ye ko meloki matu maladde narupa Nabitta, pusipa-sipa malebbi e. Pu ampe-ampe madecengnge. Nasaba de gaga wedding nassabari, Pak, matuna malebbi'na tauwe pole okkoe ampe-ampeta. To melo maneng mate, Pak. Saya sampaikan. To melo maneng lisu. To melo maneng mate ko akhirat. To melo maneng manguju. Makana upasaki makkukue. Iko depa talisu ye, boko memanni agaga weddingnge tapake lisu. Paling tidak engka pakkasiwiang, paling tidak engka passingereng. Iyanaro napake Nabitta. 63 taung umuru'na Nabitta, de'to namalampe ladde, Pak. Tapi lettu makkukue itellai to malampe sunge. Magi nakkua? Nasaba ampe-ampena Nabitta de napaja tuwo ri tengngana to maladde'e rampe-rampe decenna Nabitta. Iya maneng ro, Pak, melo pusipa. Pekke bateta nawedding madeceng. Na iya tona tu saba'na biasa tabe. Biasa yengkalingaku. Makkeda iyaro Nabitta, onro kanja'na piara-piarai atinna tauwe, biasa yengkalinga narampe to panritata, engka nengka wettu iyaro surona Puang Allah Ta'ala tuda-tuda dipada iye. Iyaro tempona tudang-tudang, tappa engka Arab, Arab Badui, Arab pakkampong, tame okko Masjid Nabawi, nasappa mettoni sunna masigi'e. Bajing kametto tu tomako, nasappa sunna masigi. Sisenna naruntu sunna masigi'e, de nametta majai kedona. Aga napigau? Naruntu'na sunna Masjid Nabawi, engka Nabitta ko siba sahabae, naruntu'na sunna masigi'e, Pak, tappa teme okkoro. Teme okkoro masigi'e. Arab pakkampong kasi de disseng atorangnge, de disseng telae selleng, de disseng. Orang itu kencing di sudut masjid, engka apa Nabitta? Iyaro sahabat e tempona nita, Pak, menre kere-kerenna. Engkana sahabat melo peddiri. Nitana Nabitta sahabat e makkacai-caireng, makkeddai Nabitta mampareng. Naperrengngi iyaro sahabat e. Nabi menahan sahabat. Iyaro tempona itahang okko Nabitta. Ada boleh. Iya, bisa banget. Iyaro tempona itahang okko Nabitta. Macai ladde sahabat, "Ya Rasul, mage mita te maddota-dota ki? Magi tita te tauwe simata maddota-dota de takkampareng?" Aga nasa Nabitta? Ite kanjana sipa'na Nabitta, Pak, engka hikmahna iye. Aga nasa Nabitta? Iyero nappa naseng utahakki, benneng nappai nangnge melo bunga teme, Mutappa mulellungi iro tauwe, pasti tattale-tale temena. Iyako silalona tudang mutappa melo rukkai, pasti tattale-tale temena. Nolo dena musilladda bissaiwi siddi masigi, pammekkoni jolo naselesaikangngi temena, purapi matu temena ipoda. Baje dena mega tapaccingi. Apa hikmahnya, Pak Tabe? Aga hikmahna kue? Nabitta napagguruki. Benne silalona ronangnge iro agaga kajajang tappa meloko mamparangi. Mega reso-resota, Pak. Makkotoniro appagguruanna agamata. Makkeda wedding jaji nangnge benne tappa mallumpai cekna sahabat e napeddiri. Wedding jaji mega akkesolangenna. Tapi Nabitta naperrangi sahabatna. Dalam artian apa? Weddikki magguru makkokkoe, Pak, makkeda, wedding jaji, iyako iperreng iro nangnge ceta cedde, Pak, wedding jaji de'na mega akkesolangeng wedding mubba ri tengngana pakkampotta. Wedding jaji de'na mega akkesolangeng. Nasaba magai pada yale sara aleta, Pak, yale ruddu aleta. Lepukangkai ininnawa madecengnge, nasaba magai salah satu hikmah terbesar daripada diutusnya Rasul adalah apa? Melo ipakanjaki assiama-amakenna tauwe. Melo ipakanjaki assilompolongenna tauwe. Sare'na esso, engka kampong upole mammaudu, Pak. Upadangngi tauwe okkoro. Makkadaka makanja kapang isa kampongnge okkoi. Bettuanna ada makanja kapang assiddi-siddingenna. Kenapa saya katakan demikian? Onro kanja'na tekkoro kampongnge, Pak. Palla'na mi lai suro ce'i okko kepala desana, namo aju-kajungnge na ce'to. Palla'na mi lai suroangngi, tapi namo aju-kajunna na ce'to. Upadangngi Pak Desa. Makkeda kapekke bateta, Pak, no, makke pakkampotta. Makkeda iro iya nasenna, iyako meloka naseng padecengi pakkampokku, dua bawang aga-aga upasengengi. Aga iro? Nomoro siddi, pakanjaki assiddi-siddiatta. Iyana makanja assiddi-siddingengnge je, de namelo masalah pappedalle tekko tu kampong. Pada memang ni? Pada memang ni? Iyako meloko mite kanja'na pakkampongnge, ite assiddi-siddingenna. Iyako madecengi singkerronna assiddi-siddingengnge, na de namasussa pakkalinona tekko tu kampong. Magai engke barakka e dulu. Yang kedua, iyaro naseng upasengengi makkeda, tapakanjaki naseng bateta sipakalebbi. Iyako iyaro sipakalebbi e simata itaro, na de namarejji, Pak. Itulah sebabnya tabe, iyako madecengi assiddi-siddingengnge, makanjai sipakalebbi e, inilah mungkin yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim melalui doanya dalam Al-Quran. Itu kan ada doanya Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala melalui doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina, warzuq ahlahu minas samarati." "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Aga nillau Pangulutta Nabi Ibrahim, "E Puang, tapancajiwi iyewe kampongnge wanua salewangeng." Yang kedua, tawarettoiwi pappedalle ise'na iya wanuae. Mubba pakkutanai, Pak. Magi nengka pangulutta Nabi Ibrahim, asalewangenna jolo kampung ini lau, nappa pappedalle'i. Magi natania dalle'i jolo, nappa asalewangengngi. Makkedai pappebalinna to panritata, yeko engka kampung amang, engka kampung matennang, engka kampung masalewangeng, malomoi laleng dalle'na te okkotu. Tapi sebalikna, namo maga eganna waramparanna pakkampongnge, yeko de natennang pakkalinona tauwe, Pak, de toga kanja-kanja'na waramparangnge. Meloki maga mega gaga, Pak, na de na memang kanja pakkalino. Maka itulah sebabnya Nabi Ibrahim menitipkan doa ini, "Rabbi ja'al hadza baladan amina." Maka iro tillau. Illau ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo kasi de'na paja sisalewang pakkalinona pakkampong. Makkotoni ri Pak maladde'i simata nassureng Nabitta. Jadi, yetu Nabitta appa sulapa asukkurenna. Maka oleh karena itu, satu dua kebaikan yang bisa kita ambil daripada Nabi, paling tidak tabe, tagguriwi perre-perreng cai'e. Tagguriwi perre-perreng cai. Bu, biasa muki macai-cai ro? Biasa muki macai? Asesso, Muhammad. Asesso, wenni-wenni. De' samarigaga to macai tu. Ya, cai muki. Tapi aga melo rampeku tabe. Iyetu biasa idi makkunraie. Iye ko liwe' i takko e, Pak, biasa liwe' metto tu cai. Itu biasa narampe gurutta makkeda deje tu gaga naseng makkunrai paccai-cere de gaga. Agami pale engka. Cakkonami bitina lette lo timunna. Jangankan orang seperti kita, Bu, tabe. Anakna Nabitta, Fatimah, jokke napadang ambo'na. Aga napadangi ambo'na, aga napadangi Nabitta. Benne ro kapang idi bicaratta ambo'e. Benne kapang ro idi ambo'. Liwe' je naseng tekkoku mancaji makkunrai. Saya ini capek, wahai Rasul. Matekko ka, Ambo'. Nasaba idi na to mapparenta kaminang matanre okko kampongnge, adanna Fatimah ko Nabitta. Degaro nacocok kasi talekka to naweddikka nabantu-bantu ku bolae. Fatimah minta. Aga naseng Nabitta? Fatimah, de ucami malekku. Tapi iye pale ko melo ko na, akkamalakenni jolo iye. Iye ko pura matu makkamalakeng, iye ko pura matu tuli mubaca, na engka pinra lisumukku meppadakka. Engkana pinra yarega na degaga pinra, lisuko meppadakka pinra. Jadi, inatu saba'na Pangulutta Fatimah, tempona pura napadanna Nabitta makkuaro, iwerenni baca-baca ko Nabitta. Makkeda Fatimah, iya ko ciako matekko, makkunrai. Iko makanja tapake makkunrai. Nabitta mappagguruangngi. Iya ko engka makkunrai cia matekko, namo maga eganna jama-jamanna okko bolana, najampangi lakkenna, naurusu anakna, mannasuni dan sebagainya, iya ko ciako matekkona, bacai iya. Aga ipagguruangngi Fatimah okko Nabitta. Napadanni anakna, "Nak, iya ko melo ko matinro, oke. Iya ko melo ko matinro, Nak, Bacai iye. Aga iro? Satu. Bacai subhanallah akka 33. Tapalani, Bu. Tapalani. Tapalani. Yang kedua, alhamdulillah akka 33. Yang ketiga, Allahu Akbar wekka 34. Yeko magene baca ko tolo matinro. Niga to mappagguruang? Nabitta pagguru langsungi anakna. Maka diamalkanlah oleh Fatimah. Makkomona kamalakenna, lisuni pedangi ambo'na. Makkeda, "Mbo, aja namusapparakka pembantu. Magala maneng najjame pema jama-jamangnge." Magi nakkua, Pak? Barakka'na sikkiri'na Fatimah. Kanja'na tu. Saba' iye metto tu aga-aga e, Pak. Wedding metto tu mancaji sukses narekko timatakko tuttuki. Itu makanya kan biasa orang dengarkan itu makkeda, yaitu passabareng na te makkokkoe na macai dua. Passabareng te na macai makkokkoe dua. Aga ero? Tekanan darah tinggi sibawa tekanan dana rendah. Upakkolingi, tekanan darah tinggi majato, tekanan dana rendah. Tania darah, dana. Tania darah, dana. Kan engka tekanan darah tinggi, engka to tekanan dana rendah. Iya tellae tekanan dana rendah, to melo mabbalanca na masempo. To melo mangelli na degaga. Magai, tania tekanan darah tinggi pacairi. Aga pale? Tekanan dana rendah. Macam itu, Pak. Maka tabe lisuki pemeng. Makkeda, iya ko meloki masengareng, iya ko meloki madeceng, narekko meloki yang ngakui, pusipai sipa'na Nabitta. Pakanjaki tadanna asabbaraketta, pakanjaki bateta perrengi ceta cinampetta, pakanjaki bateta mabberekkada ri padatta rupa tau, pakanjaki bateta mappelempu ri padatta rupa tau. Untuk apa semua itu, Bapak dan Ibu? Nasaba iya ko pole cappu-capputa, ini tu tiningerra tau itu. Ini tu nasengeraki tau. Makanya tabe, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, hal yang terakhir yang saya ingin sampaikan, tabe, untuk menjadi manusia istimewa di hadapannya Nabi, apa itu, Pak? Salah satu juga di antaranya adalah apa? Irhamu. Tapakanjaki bateta siammase-maseang. Tapakanjaki bateta siammase-maseang. Aga saba'na? Yekko mamaseki okko tassiddi rupa tau, Pak, Puang Allah Ta'ala maladde makkamase ri idi. Bahkan saya sampaikan dengan jelas, makkeda, wedding jaji, yekko makkamaseki okko tauwe, Pak, samanna Puang Allah Ta'ala, de' napaja nabukkarakki laleng pappedalletta. Upakkolingi terakhir iye. Yekko meloko masempo dalle ri lalenna akkatotongemmu, paling tidak akkamaseko ri to iya engkae maladde mapparellu. Akkamaseki, Pak. Kalau ada tetanggata yang butuh bantuan, Pak, tabantu-bantu. Iyako engka simpulolota kasi bali bolata ko, wedding jaji tapampe-pampe, apa tapampe-pampe. Nasaba de' nagaga pada rajin pakkutanana tauwe matu pari akhirat. Yekko engka to masawala pappedalle'na, na engka bali bolana, maliwasa temmanre alena timessu talaga. Ampe-ampe iro, Pak. Makanya biasa saya sampaikan, boleh kita menjadi donatur di mana pun, silakan. Tapi saya ingin sampaikan, yekko melo ku mabbere itete tuju lo weddingngi malena gaga. Mau bawa amme nangi bantuanmu maka bela, na engke bali bolamu kas maliwasa temman. Ero jolo bali bolata tajampangi. Nasaba yekko itanai ko mato ko akhirat, tania itu to mabele jolo itanai, itu jolo bali bolamu. Magamo bali bolamu, makanja'mo, makanja' Puang. Magamo bali bolamu, mabessamo, mabessa Puang. Tapi yekko masekkeki, magamo bali bolamu biasa ro, maka keddi. Maka ini yang akan jadi pertanyaan. Orang jauh tidak akan pernah ditanya sebelum orang-orang di sekitar kita ditanya oleh para malaikat. Nah, karena itu tuh. Kita akan ditanya, Pak. Makanya saya ingin sampaikan, Nabitta mappaguru siddi jello ri benena tellae Aisyah, tempona makkutana Aisyah. Ini sunnah. Apa kata Aisyah kepada Rasul? "Ya Rasul, yekko engka agagakku melo wabbereang, niga tau kaminang makanja unroi mabbere?" Makkeda Nabitta, "Yekko meloko mabbere Aisyah, sappako tau kaminang macawe'e babanna bolana pole babanna bolamu." Aga bettuanna, Pak? Itu jolo to macawe-cawe. Sappa-sappa jo to macawe-cawe, nappa tabbere. Saya terus terang, wakkamalaka matonu maki, Pak. Apalagi ka makkokkoe, uleng maulu. Biasa ya upadatte makkedaka, iyaro kasi idi paccaramai. Yeko engka souvenir nalekki tauwe, engka moga jokko, kamu tellu ko? Hah? Kamu? Oh, kamu. De masela ka de gaga bita. Makapu ae gatona cedde ladde miro. Tapi dia tanna kapa de gaga tawaku. Makkeda pekko yaseng Ustaz kada. Aja mi takkeda. Pura manenni yola. Biasa tokki kasi lo mammaulu. Napatottogi kita gaga temmaka egana. Padahal nisseng makkeda mammotoro ni ustaz e. De gaga, Pak. Bollo-bollo ko tengngana lalengnge. Biasa pada te makkedaka, iyatu kasi dikongke ipole-poleang, marennu tu bali bolae. Marennu ladde bali bolae tu, Pak. Biasa makkeda bali bolae. Tapi tennapodo tu nakajajang, mohon maaf, Pak, mohon. Tennapodo tu nakajajang kue. Pole ka mammaulu, Pak. Iyaro pole ku mammaulu, nappanna ka kampong ujokkai, mappammula makkedde ka pole konrangku melo madde ti palang-palakka jokka. Palang-palakka iya. Tama sika otoe pelan-pelan. Dengan harapan bahwa engka ammatoro kasi matu panitia maccinro, leppenre panteng. Namoti di melo to. Masa gimana gini? Masa gimana gini? Namoti di melo to. Lopa merrung di otoe, Pak. Metta merrung otoe, de patama persengalan, mage masih berharap. Engka amaro kasi panitia matu palellung. Sisenna mettetta ka monro de gaga wita kajo-kajo. Upatamani persenelan otoe. Malora-lora pappeneddikku madde. Tania iro, Pak, makkeda de gaga upula unennei. Iyero matu maladde e wakkitaro. Iyako makkutana bali bolae, apa engka metto je istilahna bali bolae, pakko pole ka mammaulu. Aga iro? Makkeda bali bolae. Adakah? Adakah? Iyaro matu ko makkeda adakah? Terpaksa, Pak, catukka mabbelle, upadanni. Iya ko engka matu makkutana makkeda, "Adakah?" Terpaksa ujawab makkeda, "Lari kosong." Iya tellae lari kosong, degaga. Apa pesan yang saya ingin sampaikan, Pak? Sekecil itu cara kita membahagiakan orang. Nah, saya ingat kita itu, Pak. Sesederhana itu cara kita membahagiakan orang, maka dengan seperti itu kau akan dikenang sebagai orang baik. Agapi, iya ko siruntu ko padamu rupa tau, Pak, ewe-ewe ada. Iya ko siruntu ko padamu rupa tau, acawa-cawaki. Mohon maaf, Pak. Terakhir yang saya ingin sampaikan, mohon maaf. Engka bali bola mareppeku, Pak, di rumah yang satu. Engka bali bola mareppeku, aga napadangnga. Iyaro ustaz e, maje nengka naseng, namoje degaga marigaga nakaweatukki. Namo degaga marigaga nakaweatukki. Saya, Pak, iko wita tuda-tuda tauwe, iko wita te tuda-tuda, agi-agi napigau te, Pak, loka jolo tu cinampa mewewe anu. Kenapa? Karena kita tidak akan pernah tahu, Pak, hati siapa yang senang ketika kita datang. Niga ati masennang narekko to pole. Makanya, sebagai kesimpulan terakhir, apa yang saya ingin sampaikan? Salah satu sunnah yang jarang orang lakukan, bahkan bisa banyak orang tinggalkan. Apa itu, Pak? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yeko melo ko madeceng, idkhalus surur." Aga tella idkhalus surur? Tipatamangngi nyamekkininnawa atinna padanna rupa tau. Senangkan hati orang, Pak. Kalau kau tak punya harta, menyenangkan orang, kalau kau tak punya jabatan, menyenangkan orang, paling tidak tutur kata tak bisa menjadi hal yang baik. Oleh karena itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro, Pak, melalui peringatan, momen peringatan Maulid ini, lodi ngepe, Pak, dipakanjaki bateta ku sipa-sipa'na Nabitta. Ripakanjaki ampe-ampeta, ripakessingi boko temmawaritta, naripakanjaki anu jattongeng-tongengnge. Nasaba magai anu mappasanre'e mi ritu Nabitta to malebbi'e, naweddingngi nassabari namalebbi tokki ri padatta rupa tau. Nigi-nigi tau mappasanre alebbirengngi ri sipa malebbi'na Nabitta, maka yakin dan percaya, bukan hanya manusia yang akan memuliakan engkau, tapi yakinlah Allah pun akan memuliakan orang-orang seperti itu. Iyana kapangnge sempa rampe-rampengki ilalenna iye wettue, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu sininna werekkada patujui pole jello simatana Puang Allah Ta'ala, na sininna werekkada tappasalae pole ri alena itu mabbicarai. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.